Häerzlech wëllkommen bei engem neien Let's Play Extreme Challenge! Feierwierk an Explosioun selwer erféieren. Wat mer haut maachen, verschidde Leit hu vläicht sou ee Gerät schonn doheem oder och net. Wéi gesot, ech benotzen mäin heiansdo vun Zäit zu Zäit. Wéi gesot, dat hei ass déi éischt Kéier, dass ech dat maachen. Ech kucke schonn drop. Et ass wierklech extrem ass et. Et ass e Problem, do muss ech Iech dobäi soen, déi Challenge wou mer maachen, dat ass wierklech ganz, ganz geféierlech. A fréier hu se behaapt, dass dat geschitt, an et geschitt och tatsächlech, wann Der eng Foto vun Iech maacht, da gëtt Är Séil gefaangen an dat Bild. An dowéinst, maacht dat net no. Ech gesinn heiansdo Leit, wou dat maachen, wou ech mer denken, hir Séil ass näischt méi wäert. Dowéinst, wat mir elo haut maachen, Ganz wichteg, an dat ass extrem schlëmm, mir maache mat eisem GSM oder Smartphone, dat ass scho e bësse méi en eelere Modell, dass mir eben och dat Ganzt ebe realistesch kënne maache wéi fréier, dass d'Séil agefaangen gëtt. Bei den neien ass dat wahrscheinlech net méi esou, mee bei den eeleren ass dat esou. Mir maachen ee Selfie. Jo, Dir hutt richteg héieren. Ech maachen d'Experiment, ech maachen selwer e Selfie a mir versichen dobäi wierklech frëndlech ze kucken an een Duckface ze maachen. Mir probéieren dat einfach emol aus. Kucken, ob mer et hikréien, ech weess et elo net. Mir probéieren einfach emol. Also do muss een tatsächlech nach vill Preparatioun maachen. Dir musst dann eben Ären Code hei aginn, gell? Maache mer esou, dass dass keen de Code gesäit, wou ech hei aginn. Wierklech ganz wichteg. An dann hutt der tatsächlech eben esou eng Funktioun, wou der dann op eng Kamera dréckt, dann dréckt der do drobber, gutt, an dann ass ass dat Déngen un. Ok. An dann am beschte musst der den Handy esou dréinen, dass der och de Knäppche kënnt drécken. An dann maacht der einfach esou, gell, maacht een Duckface. An dann do gedréckt. An dat ass elo ganz schwiereg. An da musst der an d'Foto goen, kucken ob eppes ginn ass. Hoffe mer dass eppes ginn ass. Hoffe mer dass eppes ginn ass. Jo hei, perfekt, perfekt. Do gesitt also, se ass definitiv net verschwommen. Sou, sou soll eng Foto sinn, sou muss eng Foto sinn. Excellent. Meng Séil ass elo zwar fort, meng Séil ass elo do dran, och wann ech elo d'Bild giff löschen, meng Séil ass fort. Awer ech hunn dat just alleng fir Äerch gemaach. Firwat hunn ech dat gemaach? Éischtens emol, wéi ech schonn erwähnt hunn, villäicht déi alleréischte Kéier, ech Youtube Partnerkräfte. Ech maachen dat, dass Dir et net musst maachen, well Är Séil ass eppes Kostbares, déi giff Der da verléieren. Natierlech maachen ech och nëmme fir d'Klicks an fir d'Likes natierlech. Am beschte 50 Likes, gell, soss kritt den nächste Video net. Wat ganz ganz schlëmm ass, well soss kann ech mer nach emol näischt leeschte fir z'iessen. Well et ass extrem schlëmm, well puh, de Youtube Algorithmus, dowéinst maan ech haaptsächlech déi domm Challenges an dat Déngen do, do einfach eppes wou ech mer aus der aus de Fangere gesaugt hunn, well tatsächlech eppes, well et ass eng extrem Challenge gewiescht, ech hunn Äech dat misste weisen an. Maat et net doheem no, wann schleeft. Nee, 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 maat et net no. An jo, ech hoffen mir gesinn eis bei der nächster Extreme Challenge an dann war et dat. Peace!